Ассаламу алейкум, лезгияр, квез и чӀаван хийирар хьурай. TikTok пара машгьур хьанва, я лезгияр. Вири гьатта тиктокериз. Пара хийирлу чка я, пара хъсан чка я лагьайтӀа, зун гьахълу жедач. Зи лагьайтӀа, TikTokда са хийирлу, са хъсан гаф, са инсандиз лазимди са шейни авач TikTokда. Са фикирдин, са фагьумдин са шей авач TikTokда, фена гьахьна, яб акална. Инсанри вирида, парабуру гьана авайбуру гьакӀ вахт акъудзава, чпиз авай къизил вахт акъудзава гьанра. Жаван вахт. Килигиз гьана авай абурсуз, гьаясуз видеойриз. Я лезгияр, анаг чи чка туш. Анаг лезгийри, мусурманри чка туш. Ана квез виридаз аквазва хьи, ана са хийирлу шей авач, я лезгияр. Аниз гьахьна, видеойриз килигиз, яда жува видео эцигиз, 30 секунддин видео эцигиз, гьакӀ инсанар чпел хъуьркъуьнриз, ибур дуьзгуьн кӀвалахар туш, я лезгияр, я инсанар. Чаз авай са уьмуьр, са гъвечӀи, са куьруь уьмуьр чаз, гьамни гьана акъуддин чна. Аллагьдикай кичӀезвачни чаз? Бес илим, бес дин, бес мици хийирлу амалар, бес гьибур на ийида? Амайбуру лугьуда хьи, лезгияр вири кци хуьзвач, лезгияр икӀ ци я, лезгийри чӀал ци хуьзвач. Гьана чӀалуникай, гьана чилерикай, гьана инсанрин намусрикай, гъейратрикай рахаз жезвани гьа TikTokда? Диндикай рахадай кас авани TikTokда? Са инсан къалур кван ана са хийир къачунвай. ЛагьайтӀа хьи, инсанри видеояр чӀугваз, гьана пул къвезватӀа, лагьайтӀа хьи, шумуд миллион подписчик ава, гьана пул къвезва. Лугьужди, гьа, ма яни идаз пул къвезва, ана хийир ава. Гьамни авай туш. Ютубда хьиз ана са шей къведач инсанриз, хийир къведач. Инсанриз кӀанзава хьи, фикир тавун, фагьум тайин, хийирлу гафариз, хийирлу видеойриз килиг жедач инсандивай. 5 дакьа килигна, 5 минут килигна, ахпа килигзава гьана кьван зарафатриз, гьана кьван приколриз, гьана кьван видеойриз, сериалриз. Инсанрин, инсандин вахт бере гьакӀ рекьизва. Ша чна, лезгияр, чун ихьтин амалрилай, ихьтин социал сетрилай чун яргъал жен. Чаз виридаз хийирлу жеда. Гьар са инсанди и дуьньядилай фидалай вилик са хийирлу са амал туна кӀанзавайди. Кьейидалай кьулухъди ваз рагьмет кӀелдайвал инсанри, халкьди са шей авуна кӀанзава. Гьа чухун, лезгияр, квез насигьат ийизва: а тиктокриз, анриз гьахьмир. Гьа инстаграмдизни. Инстаграмда вуч ава, я лезгияр, я мусурманар, ана вуч ава? Ана инсанри яргъи видеойриз килигзавач, ана вири аквазва хьи, вари абурсуз, айиб-айиб видеояр ацӀанва, шикилар, абур. Ая цава, гьана хийир къачуз жезватӀа инстаграмда, къачуз жеда, хийирлу шей пай жеда цава. Амма нафсунин чӀалаз килигна кӀанзава чун. Чун акьулдин, бейинди, акьулди вуч лугьузва, гьа чӀалаз килигна кӀанзава. Гьа акьулни фитретни Аллагьди тунвайди инсанда. Адаз чизвайди я вуч хъсан шей я, вуч пис шей я. Аллагьди чун гьакӀ халкьнавайди я, чи фитрет гьахьтинди я. Пис шейиниз килигиз чизвайди я, а нафсиниз вич пис шейиниз килигзавай чӀал. Хъсан амал авурла, инсандиз вичиз чир жезвайди я, ада хъсан амал ийизвай чӀал. Гьина хьайитӀани хьухь, Аллагьди куьн аквазвайди я, рикӀелай алудмир. Аллагьди куь ван къвезвайди я. Тек кӀвалах хьайитӀани, Аллагьди куьн аквазвайди я. АкӀ жемир хьи, куьне гюнагь ийизва, Аллагьдиз ван къвезвачир чӀал, аквазвачир чӀал. А гюнагь куьне инсанрикай илисарзава, А гунагьдин инсанрин вилик цава, а гунагьдиз килиг жедач, ийиз жедач. Амма тек къвазал ийизва. Амма чир хьухь хьи, Аллагьдиз аквазвайди. РикӀел алудмир. Эгер чун квез мусурман лугьузватӀа, амал авуна кӀанзава. КичӀе хьана кӀанзава Аллагьдикай. Аллагьди хуьрай чун, я Аллагь. Сагърай, сагърай лезгияр.